Lu maju lu. Ya tenang, urusan gini biar gue yang turun tangan. Mana jago-jagoannya? Gue, Bang. Lah. Ini ngapa menitik utang yang turun? Ya, jengkok soto. Ya, alingan jamban. Ya, serangan jantung. Ya, penyakitan gue. Ya, tujuan juragan kemarin pengen ngapain? Nganter juga gak masuk. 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 Lu apa yang bener gini? Juragan lu koki. Oh, pakai juragan tukang nasi goreng. Salah ngucap gue. Nganter juga gak mau duduk di bangku persalinan. Salinan. Bener nih, Ji. Tahu, kali lagi motor gue colok, lu beneran dah. Ya gue sih buta gak apa-apa, ih. Cupro buta laku. Cubro. Cubro nama kacang Garuda. Ya udah, ini hari kita jangan main kekerasan dah. Kita main kepinteran. Oh, lu ngajak gue main kepinteran? Iya, tebak-tebakan bahasa Inggris. Ya lu gak tahu kemarin gue juara 2 di tingkat wali kota dari 50 orang peserta. Wah, hebat juga lu. Iyalah, orang 48-nya sakit. Ya. Mantap. Maju lu dulu berdua. Ya udah, sekarang gue kasih tahu sama lu, ikan bahasa Inggrisnya apaan? Pis. Wih, pinter. Kalau 2 ikan, pipis. Kau pipis apaan? Ya kan emang bener, ikannya ada 2, ikan-ikan, jadi pipis. Ya pipis lah. Ya udah, kalau makanan, kalau ikan kuning apaan? Pesmol. Pesmol. Pas kalian aja nih ikan kepil pilot. Ah udah, itu tebak-tebakan lu nggak jelas sih. Ya lu lah, gua nanya kemana jawab kemana. Sekarang gua tanya sama lu nih. Kenapa? Apaan bahasa Inggrisnya ikan mas? Golden fish. Pinter juga lu. Nah, iya lah gue. Nah, kalau misalnya ikan sapu-sapu. Ya, mana ada ikan sapu-sapu? Sapu-sapu nggak ada. Ya ada lah. Apaan? Clean service. Iya. Ya udah, nah, sekarang gue nggak buka aib abang lu nih. Iya. Nih sekarang gue mau tanya sama lu. Kenapa? Daerah-daerah mana yang sering ngagetin? Ya, Jawa. Salah. Yuh, Mana ada? Bekasi. Salah. Manado tuh kata abang gue. Salah. Papua. Ya, apa aja salah? Yang mana yang bener? Ambon. Dari mana Ambon? Ya Ambon Pak I. Ambon. Sekarang gue tanya nih sama lu. Kurang ajar. Apa bedanya aku sama gue? Ah. Aku lembut, gue kasar. Salah. Aku Indonesia, gue Betawi. Salah. Apaan aja salah ih. Iya. Lah, yang benar aku anak ayah dan ibu. Nah kalau gue anak monyet. Lu kira gue mirip monyet? Ya emang muka lu mirip monyet. Yang ada monyet yang mirip kayak gue. Ya. Nah, sekarang gue tanya sama lu nih. Iya. Lu ngetes gue pakai binatang. Iya. Nah, sekarang gue tanya. Ada 3 cicak nempel di tembok. Terus? Gue cepet satu, tak jatuh mati. Sisa berapa itu cicak? Ya gampang banget, sisa 2 lah. Iya. Makanya dengerin dulu. Kenapa emang? Ada 3 cicak nempel di tembok. Terus? Gue jepret, tok mati jatuh ke bawah. Sisa berapa tuh cicak? Sisa 2, Ji. Mati semua lah. Lah kok mati semua? Ya kan cicaknya gue jepret satu, tok tok jatuh. Nah. Mati. Nah, terus yang 2 bilang astagfirullahaladzim, jadi jadi. Yang bego lo apa gue sih? Ya lu yang bego. Ya benar, cicak kalau begini jatuh. Ya udah, nyari gue tutup. Bang, duit 3 pukul tong tong kacir mek. Ini ada aja kepindahan kita tonton rame-rame. Lu ngapain muter? Apaan lu? Lu ngapain muter aja? Gua lagi enak-enak muter. Ya lagian kok bukan lagi pusing. Emang lu buka jurus? Iya. Ya, gua juga ada yang asli. Mana? Lihat nih. Iya. Kayak main dengan mobil. Haji gimana beneran barang? Enggak, tadi Haji lihat di belakang dia ada cewek cakep. Iya. Pas dilihat sendal swallow. Maju aja lah. Gini beneran. Ya. Tuh pungut tuh. Ayo dong. Modal pungut. Orang katanya kalau begitu, Ji. Bangke paus. Maju lu sini. Bangke paus. Lu ngata-ngatain lu ya. Jangan pakai lame-lame ini hari. Yo, pegangan. Pegangin. Panas lu kata orang. Naik aja. Terus bagaimana ini hari? Terserah lu. Oh, lu pengen nantangin jagoan gua punya jaware. Lu mau apa sih gak jelas. Gua aja bingung sama mulut gue. Lu pengen masuk dalam? Iya. Gua bilangin sama lu. Kenapa? Andai kata ada butuh bendara, siapa potong yo? Tenang, bapak gua dokter. Lu sakit gua ngobatin ntar. Dokter gigi. Kebaca dokter gigi. Biarin. Tetap lu ngotot. Iya. Hei. Kenapa? Sebelum berantem, nih, lu kenalin nama gua Rojali. Terus? Kulit hitam, matanya jeli. Iya. Hei, musuh gak pernah gua cari, tapi kalau nggak berantem, nih, gua duluan yang lari. Orang sekampung. Kalau begitu jangan pakai lame-lame, Bang. Silaturahmi bukan hanya lebaran. Kalau perlu setiap hari dengan kesadaran. Menang kalah kakek jadi ukuran, yang penting kita jalin tali persaudaraan. Lu buru-buru banget ya? Iya. Mentang-mentang ada penghulu. Lu ngajak pean? Iya. Pas! Lu bohongin lu aja. Sini. Gua tahu lu jatuh. Sama mukul. Lu yang pukul kan tadi. Iya. Hop. Lu kok beneran sih, Den? Ya. Bener-bener lu. Lu kenapa sih? Ya kan dibayar pego lu. Jujur banget tuh, Bing. Mau pakai kapan? Ayo dia, dia. Gua pakai monyet kalah amat. Gua ajar sama. Kejirangan dulu. Ha ha ha. Lah, lah, oh Allah. Aduh. Parah sih. Bukan masalah kemarin, lu makan gado-gado tadi. Mata gua pedes sih. Udah ada yang baju hijau maju nih. Gua malas lawan lu. Lu nantangin gua. Iya. Terus gua gimana? Oli mulu tuh ya. Baru ogah kotor. Udah bagaimana dah, Bang? Ngos-ngosan. Hei, lu nggak segampang dapetin anak perawan di kampung sini. Sekiranya dapat tahu yang namanya orang mati, lu kudu salatin. Jangan lupa lu kirimin doa. Tadi berantem secara pertama lu bunuhin, tapi masih ada syarat yang kedua. Sebutin, Bang, syarat keduanya, Bang. Lu pengen tahu apa syarat keduanya? Bang, nih kalau kata juragan gua ngelawat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nih, juragan gua pengen punya menantu cuma jago berantem, tapi dia kudu bisa